Voilà, donc azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul wid akk i ɣ-d-ittabaɛen. Bon, zgelli neqqar nxeddem dan live, umbeɛd txuṣ ciṭuḥ la connexion parce que j'ai relié, xedmeɣ point d'accès, partage de connexion akked d wayeḍ. Alors, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul, akken i k-qqaren, i wid yettemlilin bḥal deg wayen yelhan, wid yettemlilin ḥaca di lxir, akken qqaren s teqbaylit. D-iniɣ azul fell-awen. Ḥuddu aḥunu fell-awen irkelli, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid akk i ɣ-iḥemmlen, bien sûr. Nekni toujours, toujours ad nettkemmil. Ad nettkemmil, illa imenɣi, illa imenɣi. D'ailleurs, il y a une citation, xaṭer illa imenɣi, illa imenɣi. Illa imenɣi, d win yettnaɣen s ifassen, win yettnaɣen s leslaḥ, win yettnaɣen s ssif, win yettnaɣen, ur ẓriɣ, avec beaucoup de choses, mais illa imenɣi nniḍen, et tu peux vaincre, zeɛma ad teffɣeḍ terniḍ s wayen nniḍen, s yiles, neɣ s tiktiwin, neɣ avec des preuves imeɛnen, iṣfan, igerrzen, kullec. Donc, d-iniɣ kan tanemmirt-nwen, azul fell-awen. Wa sen-iniɣ akk i warrac n Tizi n Berber, ḥuddu aḥunu fell-awen. Sen-iniɣ lukan akka i akk xeddmen, akka i akk xeddmen warrac, ad ɛassen ɣef tudrin-nsen, ad ɛassen ɣef teḥdayin-nsen, ad ɛassen akk ɣef wid yellan d aqbayliyen, bac akkenni ur tettili ara tmuḥeqranit. D acu, yella yiwen yesɛa leslaḥ, yezmer ad yeḥqer, yella yiwen yesɛa tagmat, ur zmiren ad ḥeqren. Tu vois? Donc, tagmat axir, nekkni d tagmat i netbeɛ, d leḥnana i netbeɛ, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Qqaren-ak, ton ennemi n'est pas loin, il est dans ton entourage. Donc, justement, là, on doit se méfier, on doit faire attention. Ton ennemi n'est pas loin, il est dans ton entourage. C'est-à-dire, aɛdaw-nneɣ ur yebɛid ara, aɛdaw-nneɣ nekkni mačči d Fransa, aɛdaw-nneɣ mačči d Lalman, mačči d Marikan, aɛdaw-nneɣ d gma-tneɣ, d aqbayli-nni yefkan afus, d aqbayli-nni yeznuzun, d aqbayli-nni, xaṭer tagi mačči d nekk i tt-id-yennan, d imusnawen imeqqraḥanen, yenna-yak ton ennemi n'est pas loin, il est dans ton entourage. Donc asmi ara nfak convaincre nos ennemis qui sont dans notre entourage, les convaincre ad ten-nerr d iḥbiben-nneɣ, s wacu ad ten-nerr d iḥbiben-nneɣ, yenna-yak par exemple, l'ami de mon ami est mon ami, l'ami de mon ennemi est mon ennemi. Asmi ara nbeddel la citation-agi, ad nexdem, ad s-nerr l'ennemi de mon ami, ad t-id-rreɣ d ameddakel-iw, bac akkenni ad yuɣal d l'ami de mon ami, l'ennemi, neɣ l'ami de mon ennemi, neɣ l'ennemi-inu nekkini, mon ennemi, c'est l'ami de mon ennemi, ilaq ad t-id-rreɣ, netta iwten ad t-id-yerr diɣ d aḥbib-iw nekkini. C'est-à-dire, on va essayer ad nelɛeb ciṭuḥ s wannect-agi. Xaṭer qqaren-ak, le meilleur savoir-faire n'est pas de gagner victoire, n'est pas de gagner son victoire et son bataille, mais plutôt de vaincre l'ennemi sans combattre. C'est-à-dire, le meilleur savoir-faire. C'est-à-dire, ayen akk yelhan, xaṭer, bon, tezɛef tikwal, ad nini-as nexdem akka, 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 mais alufan, le meilleur savoir-faire, ad nruḥ ar wid yessnen, ar imusnawen i k-yeqqaren, le meilleur savoir-faire n'est pas de gagner victoire, ou de pas gagner son victoire ou son bataille, mais plutôt vaincre l'ennemi sans le combattre. C'est-à-dire, lḥaǧa akk tikti lɛali, tikti igerrzen, d tagi n Ferḥat. C'est-à-dire, c'est pas gagner son victoire neɣ son bataille, mačči d tikti igerrzen, mais tikti yelhan, c'est de vaincre l'ennemi sans combattre, bla ma tennuɣeḍ yid-s, bla ma tewteḍ afus karṭuc, bla ma tewteḍ ssif, bla ma tettiriḍ fell-as, neɣ ittirig-d fell-ak, neɣ ɣlint tmegraḍ. Voilà. D tagi kan i. Voilà. Donc, nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen iqerriḥen. Tagi, teẓram akk Macron yenna-t-id, wen-iqqar belli l'Algérie-agi texisti ara, d ṣṣeḥ, 1839, mois d'octobre 1839, i tt-id-ixleq Uṛumi, d Aṛumi i tt-id-ixelqen. D'ailleurs, llant les preuves, mačči d ulac-itent, llant, amek i llant, llant ar tura, qqiment deg umezruy. Donc, le 14 octobre 1839, atna d aytmaten, stenyan akk l'Algérie, ferqen-tt, trasin-tt, dihin d l'Algérie, dagi d Tunes, dagi d Lmerruk. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen, asmi d-yenṭeq Macron ɣef annect-agi, iɣaḍ-iten lḥal. Ayɣer i ten-iɣaḍ lḥal? Tura atan rran-tt, ak-qqaren tura les Algériens-agi uɣalen ziɣen takit ur existin ara depuis 62 kan, neɣ 14 siècle-agi. Ah, yenna-ak nesɛa les rois, les royaumes berbères, yenna-ak nesɛa Sirta. Amek Sirta, terram-tt capitale de la culture arabe, tura tesɛam Sirta. Ur tesɛam ara Sirta, ulac d acu tesɛam tura. Rien du tout. Neɣ tura yewweḍ-d, amek i s-qqaren akkenni, uqabac ara, yewweḍ-d umger ara, tuɣmas n wemger, tura wwḍent-d ar leḥcic. Ha? Wwḍent-d ar leḥcic tuɣmas n wemger. Ah oui. Teẓram akk diɣen takit belli l'Algérie, le 5 juillet 1830, i tenza. Anwa tt-izenzen? Izenz-itt le Dey, mačči d nekk i t-id-yennan. D l'histoire, ha-tt aytmaten l'histoire, tagi d l'histoire n ṣṣeḥ. Ma ur tessinem ara, flacit-tt-id neɣ amek, neɣ de toute façon ad tt-tafem ar ɣur-i. Ad wen-tt-id-ɣreɣ kan akka ciṭuḥ. Donc, commandant du lieutenant-général Bourmont, juillet, alors, le 5 juillet 1830, convention entre le général en chef de l'armée française et son Altesse le Dey d'Alger, le fort de la Casbah, tous les autres forts qui dépendent d'Alger et le port de cette ville seront remis aux troupes françaises ce matin à 10 heures. À 10 heures françaises. Le général en chef de l'armée française s'engage envers son Altesse le Dey d'Alger à lui laisser sa liberté et la possession de toutes ses richesses personnelles. Le Dey sera libre de se retirer avec sa famille et ses richesses, particulièrement dans le lieu qu'il fixera. Et tant qu'il restera à Alger, il y sera, lui et sa famille, sous la protection du général en chef de l'armée française. Une garde garantira la sûreté de sa personne et celle de sa famille. Le général en chef assure à tous les soldats de la milice les mêmes avantages et la même protection. L'exercice de la religion mahométane, i s-qqaren, restera libre. La liberté des habitants de toutes les classes, leur propriété, leur commerce et leur industrie ne recevront aucune atteinte. Leurs femmes seront respectées. Le général en chef en prend l'engagement sur l'honneur. L'échange de cette convention sera fait avant 10 heures le matin. Donc, wagi d le Dey asmi yestenya Lezzayer, izenz-itt, izenz Port Saïd, izenz la Casbah, izenz akk ayen yesɛa dinna, Lucinde-agi dɣa, izenz akk Alger, akk izenz-itt, mais izenz ara la Kabylie. La Kabylie ur tenzi ara i Fransa. La Kabylie d iɛerbuben i d-isxedmen Fransa bac ad ɣ-d-kecmen. Nekni nugi-ten parce que ad truḥeḍ tura ar Yiflisen, wid umi teqqarem les pirates, parce que aṭas ur nessin ara l'histoire, la ɣaleb, mačči ur ken-ttlummuɣ ara, d lakul Lezzayer iḥfan i wen-ixedmen akka. Iflisen qerrɛen aṭas, aṭas, qerrɛen les Germains, ur kcimen ara la Kabylie, qerrɛen les Byzantins, ur kcimen ara la Kabylie, qerrɛen les Phéniciens, qerrɛen les pirates, qerrɛen kra n win ara d-yasen s lǧiha deg Iflisen bac ad d-yekcem. D'ailleurs, Iṛumyen ur d-kcimen ara s Yiflisen, kecmen-d directement s Alger, ur d-kcimen ara s Yiflisen. Bac ad teẓrem umi qqaren medden Iflisen, Iflisen d wid i d-isnulfan Flisa, wid i d-isnulfan lmus, Iflisen, yeɛni, d wagi d amezruy-nsen, Iflisen d ugad ixeddmen imeḥraten, ugad ixeddmen akal, ugad ikerrzen akal-nsen, ugad ixeddmen ssyuf, lemwas, voilà, d iḥeddaden. Hata, wagi d Iflisen, win yebɣan, win ur nessin ara d acu i d Iflisen. Tanemmirt-nwen arkelli, ad d-nuɣal ar kra n leḥwayeǧ nniḍen iqerriḥen diɣen takit, mi ara teẓrem taqcict, une étudiante, artiste, dessinatrice neɣ artiste, tettdessini, wwin-tt ar lḥebs, parce que elle est kabyle, taqcict-agi, Wissam waqila s-qqaren akkagi, en même temps tettɣenni, ɛnan-tt s axxam, wwin-tt ar lḥebs, d tarebrabt. Nniɣ-awen ad tezzi ar iqerray-nwen. Mačči kan d aqerru n Ḥmed Aberkan neɣ d aqerru n Ferḥat. Non, non, non. D aqerru-nwen akk i ttnadin. Kra n win yellan d aqbayli. Ili-k lḥirak, neɣ ili-k algérianiste, neɣ ili-k, ur ẓriɣ ara, qur'aniste, neɣ ili-k, ur ẓriɣ ara d acu-k, neɣ makiste, neɣ ḥizb lfilaniniste, neɣ fisiste, neɣ sqizbi ddewliste. Wellah ar d-ruḥ ar uqerruy-ik. Xaṭer ma ssawḍen wwin taqcict n étudiante, taqcict tamecṭuḥt yerna nessusem, d lɛib fell-aneɣ ameqqraḥ. Ad d-nuɣal ar yiwen uqcic diɣen umi rẓan tawwurt n wexxam, ass-agi, ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen akk i warrac n Tizi n Berber. Ad sen-iniɣ vraiment, je vous tire chapeau. Alufan ad ken-id-ɛanden akk Iqbayliyen-agi ṭṭsen deg iserwula-nsen, neɣ ttewḥicen, alors que nutni lweḥc déjà atan ar ɣur-sen. Ad sen-iniɣ bravo. Voilà, donc, libération des deux détenus politiques kabyles, Mourad Chaabane et Djamel Ikni, emprisonnés par le pouvoir. Aytmaten, mačči ala wigi kan, atan aṭas, aṭas diɣ les jeunes nniḍen i ttawin leḥbus. Ur ẓriɣ ara ma bac akken a ɣ-settun l'enquête-agi xeddmen akka ɣef tmes, xaṭer times-agi teɛna akk le monde kamel, ur teɛna ara kan Iqbayliyen, ur teɛna ara, teɛna akk le monde kamel, xaṭer ma tesserɣeḍ tizemrin yesɛan leqrun d leqrun, ma tesserɣeḍ iɣerwasen, ulac d acu i xedmen, ma tesserɣeḍ leḥcic, akal, ad terreḍ d iɣed, cukkteɣ wagi ulac ul wagi. C'est pas un pyromane wagi, c'est un assassin. C'est wagi umi qqaren medden arebrab. Ddewla tamesbaṭlit-agi, ki Tufiq, ki Tebboune, ki Cengriḥa, ki wigi akk yellan i l'armée, wigi akk iḥekmen akka tura, D ilfan ay atmaten, d uccanen, d ixeddaɛen, c'est des criminels. C'est des criminels, u leɛnaya n teqbaylit ad ken-txelleṣ. Déjà, ad s-iniɣ kan i Macron, bravo Macron, bravo monsieur le président français Macron d'avoir divulgué un secret, un secret, ɣef ay ṭṭsen, ɣef ay qqimen, ɣef ay berken, mulac ad d-iffeɣ. Acḥal ayagi tura ur t-sɣaren di lakul, ama d Lmir Ɛebdelqader-nsen, un traître, ama d Msali Lḥaǧ-nsen, c'est un traître, tameṭṭut-is d taṛumit, ama d drapeau-nsen, d acifun ur yemɛin ara. Il a été créé par Émilie Bosco, xedmen-t-id en collaboration avec les Turcs. D'ailleurs, ma tṛumarkim, kksen-t-id i Afghanistan. Anwa drapeau yesɛan aggur? Anwa? Anwa? Afghanistan, la Turquie, l'Algérie, le Maroc, la Tunisie d le Mali. D aya kan, ḥaca les pays-agi i yesɛan drapeau-agi. Ansi i d-kksen? Il a inspiré d'où? Alors, c'est pas la peine ad tesxerbem ayennat, kullec ad d-yibin, kullec ad d-yufrar, ستعود المياه إلى مجاريها. Voilà. Tura, asmi walan belli ad ttnadin laṣel-nsen wi ten-ilan, ay d-inim kunwi d arraw n Muḥemmed, Muḥemmed mačči Lqahra, mačči lɛaṣima, mačči la Casbah. Amek akka ay d-inim, ay d-inim l'Algérie-nwen, mačči nwen. Ma yella tekra-yi-tt-id Fransa, d Leqbayel i tt-id-iḥerran. L'Algérie-agi ur tettalasem ara, ya Tebboune, ya Cengriḥa. Même l'Algérie-agi, ma yella tettzuxxum yes, vous êtes fiers de l'Algérie, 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 mais n'appartient pas au Arboub islamique. Elle appartient aux Kabyles. 15 colonels, plus acḥal yemmuten, acḥal yeɣlin, ur ɣlin ara ɣef drapeau, imi ɣ-tettkellixem ɣef drapeau, ɣlin ɣef l'Algérie complète, ɣef Lezzayer, ɣef la liberté-nsen, ɣef wakal-nsen, tmurt n Lezzayer-agi akk i ɣlin. Donc l'Algérie ne vous appartient pas, elle appartient i wid yemmuten fell-as. Anwi i yemmuten fell-as? D Leqbayel akk, ur tesɛam yiwen uɛerbub ikufeḥ ɣef l'Algérie. Fket-aɣ-id yiwen. Fket-aɣ-id yiwen. Bumedyen, ad teqqarem diɣen takit mačči d ayennat, mačči d aɛrab, d aqbayli. Akka i d-tesnulfam ussan-agi. Maɛlic a sidi, ahan d aqbayli, akka. Fket-aɣ-id yiwen-nwen, ih. Fket-aɣ-id yiwen, winna d Bouteflika, mačči nneɣ, d Lmerruk. Ben Bella, tessnem akk yemma-s c'est une Espagnole, c'est un bâtard, ur yesɛi ara akk imawlan. Wi ad d-tiniḍ dihin neɣ dihin, ur tezmireḍ ad teẓreḍ. Ha d baba-s tani Ṭalyan, neɣ anda ẓriɣ nekkini. Tixret-aɣ akk i tmenyik-agi-nwen, a weddi. Tixret-aɣ i tmenyik-agi-nwen. L'histoire-agi teffrem-tt, acḥal-agi teffrem-tt. Tura tesnulfam-d bac akken ad ɣ-tesɣeflem s JSK, après ad ɣ-tesɣeflem s tmes, après ad ɣ-tesɣeflem s leḥbus, ad tettawim arrac-nneɣ, après, après, après. Lebḥyur ččuren, mmuten akk i lebḥer, ddin n Rebbi, liḥerraga, lxedma ulac, les Chinois ahan ǧǧan-ken, Fransa teǧǧa-ken, les jeunes, les Kabyles ǧǧan-ken, ur ken-ḥwaǧen ara. Même cceɛb-agi-nwen i tettkellixem akka, les hirakistes-agi, llan deg-sen Waɛraben. Wagi ur ken-ḥwaǧen ara. D iɛerbuben-nwen yerna ur ken-ḥwaǧen ara. Les islamistes ugin-ken. Anwa ken-iḥwaǧen tura kunwi? Ulac wi ken-iḥwaǧen. Ruḥet ad truḥem, refdet lbagaj-nwen, ad tsahlem. Mais nekkni, nekkini ayen iceɣben d tamurt taqbaylit, ad nṣubi tamurt taqbaylit, ad nṣubi ixxamen-nneɣ, a xuya. Akka, ad nṣubi ixxamen-nneɣ, après, mi nṣubi ixxamen-nneɣ, mbeɛd nezmer, neẓra d acu ara nexdem. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ar tikkelt nniḍen.